Din, tóile izzotor hefazot goró. Ruzar mazé honó uggwá maiyafua zodi fozoror agottú fak óiye dé bóli, lakin gusul no goré, fozoror azan di félaiye, fozoror baade ógiyoi, tóile maiyafua íballa hé dinor mazé ruza rakón, rakíle faren né, náki hé din ruza rakíle noóibo? Toban, zeéñtte niki kussat al-baida dahá za, zeéñtte niki fak ógiyoi, yállodi maiyafua íba fak. Lakin zamai kinara aiyónor mazé íbattú hámaha gusul wajib de, ruza rakónor mazé hámaha gusul wajib no. Tóile hé duror mazé ruza rakí fare, zendilla niki Rosul sallallahu alaihi wasallamor hálot boyan gorédde, Rosul sallallahu alaihi wasallamor bibiyain de, baaz ahyanan Rosul sallallahu alaihi wasallame fozoror age bibiyain de loi milito, toi baade ekkuwar azan di félaito, mili baade thaimor mazé azan di félaito, azan di félai baade Rosul sallallahu alaihi wasallame gusul goitto. Tóile etolla bóliyaré fare. Tayyib, ar honó uggwá maiyafua asóror baade fak óiye. Tóile maiyafua íba ki asóror nuwas háliga foribó de, náki asóror nuwas, zuhuror nuwas fúañti foribó? Yíanor mazé ulama ól beci ektelaf ógiyoi. Ektelaf ógiyoi de kiyólla, hóde moóror agottú honó uggwá maiyafua zodi fak óiye dé óile, moóror agottú thaim íba ki asóror thaim náki zuhuror thaim? Hodún alem óle hóde moóror agottú thaim íba zuhuror edde asóror thaim, ar hodún alem óle hóde moóror agottú thaim íba bana asóror thaim. Zuhuror edde asóror thaim buli hóde kiyólla, musafire zuhuror edde asóror nuwas zuhuror októ loi dile moóror októ fán beggúnor mazé fori fare de hétalla. Tóile hétalla hóde maiyafuattú zuhuror nuwas fora foribó, asóror nuwas fora foribó, hodún alem óle hoi zaiye. Ar hodún alem óle hóde bana asóror nuwas foille óibo, añáttu yían fosón lage, añí hámaha ar yían sóiyi buli no hoiyum. Yáni añáttu fosón lage de, maiyafua zeéñtte niki asóror baade fak óiye, mogoribor age fak óiye, tóile maiyafuaye bana asóror nuwas foille óibo, ar hámaha zuhuror nuwas fora no foré. Tayyib, uldha taiyye aksi aiyé. Uggwá baze maiyafuattú hún dahá giyé, duijja. Toban uggwá baze mani zuhuror októ goillé. Lakin zuhuror októ goillé aijjó maiyafuaye nuwas no forer, hún dahá giyé, yáni maiyafuattú ehón thaim aiccé, íbattú dóri táa forer, nuwas fori no farer. Fak ói baade zuhuror nuwas fori diya foribó náki fori diya no foribó? Yíanor mazé ulama ól ektelaf. Baaz ulama óle hóde októttu ekkána gorí lot faiyé, híbattú dóri diya, nuwas fori diya foribó. Ar baaz ulama óle hóde no, októ aijjó asé, zeén niki uggwá manúic uggwá baze mori giyói, duwá baze mori giyói goi, aijjó asóror azan no de. Tóile Allaye ende nuwas no forer. Októ íba sual goríbo né, ijmaan ulama óle hóde októ íba sual Allaye no goríbo. Kiyólla? Aijjó thaim bout kessú thaim beggún no zagói de hétalla. Tóile maiyafua ekká ekkána gorí lot faile maiyafuattú hámaha fori za forer. Yíanor mazé ektelaf, lakin añí buzí de, wallahu a'lam, ziyán niki fori donnan bála, ehtiyat. Ek októ nuwas forile honó mori no zaibói, duniyadari báñgi no zaibói, fúrai no zaibói. Ek októ nuwas fori dile yían bála, yían fosón lager, yían ehtiyat de hétalla, wallahu a'lam. Ar hámaha ar yían loiyóre thanathani goríbolla no, yían añáttu fosón lage, alem ól hodúne bála buli hoiyé. Ar honíkka zodi fora no foribó hóde bóle, zeén niki Jidda wala bóle hoó misal, Cékh Jiddattú, "خل بينك وبين النار مطوع." Hóde oinor de tuáñr dormiyane mutawwe uggwá raikkó, sual goríba, ítar fiçor uore tuli diba. Tóile, "خل بينك وبين النار مطوع" ba, beggún loi de hodún ma fiça há foribó. Fiça háli fiça borat gorí di, mafi muckila. Tóile almuhim, arekkán zikir, الحيض والحمل. Honó maiyafua cómor mazé háiz óiye de óile, toban cómor mazé maiyafuain háiz óne, yíanot ektelaf age zikir gora zai tofsilor sáte. Imam Abu Hanifa rahimahullah tañí hóde, naam, maiyafuain háizor mazé, cómor mazé háiz ó, dolil ó hontú ainné de hondilla, ثلاثة قروء ولا يحل لهن, e ayat ibá loi de asé. Imam Abu Hanifa ye dolil ainné, naam, óit fare en hóde, hámaha óibolla hóde no. No, lekin cómor mazé óit fare. Ar hodún alem óle hóde, ar baki alem óle hóde no, cómor mazé maiyafuain háiz no. Lekin daktor óle ehón faisala gorer de, ói hodún maiyafuain cómor mazé háiz ó. Taib, zeéñtte niki daktori masala, daktore faisala gorer, ói cómor mazé háiz ó hóde beggún óde no, hodún cót hora, 1000 hora, ekzon, duizon, héndilla óde, ibá hókum am no, lekin ahkam ibá ye loo fore. Toban hodún maiyafuain zodi cómor mazé alatul hún dahá za de óile alok masala, lakin zeén niki cómor ibár agottú thaime thaime háiz óito, Héndilla zodi thaime thaime mace mace hún dahá za de óile, cómwala maiyafua óileyo ibár iín háiz dóra za. Toi ar honó uggwá maiyafuaye hátta 6 din, 7 din, ziín niki thaim asé, inor bútore ek din dahá zar, ar ek din dahá no zar. Ibár mazé hodún alem ókkole hoó de, dahá no za de din íba ísaf, no dahá za de din íba ísaf. Walóu kan hodún alem ókkole hoilé manúic háñi zaibo íkka. Tóile ze edde niki ek din dahá zar, ek din dahá no zar, ar din dahá zar, iín beggún jumla ki dóra za, háiz dóra za. Ilan 15 din aksar buli hoiyé, Imam Ahmad óite oinno alem ókkol óite, 15 dinor baare zaile ibáre hoó de istihada. Toi ibár baade, hooror mazé zodi maiyafuaindóttu hún foijjé de óile, aw honó uggwá maiyafua fak óiye, ibáttu háiz tákkil, háiz tákkil de cómot ze hoorgín finnil, taban hooror mazé kessú no baze, kiyólla hoorot no baze de, ruki fela de hún endilla cis tákkil. Tóile hooror mazé no baze, gusól gorí baade hoor ín fini nuwás fori fare né, naki hoor ín de asé bodoli fela fore? Hámaha corot né? No, hámaha corot no. Zodi hooror mazé hún no baze de óile hoor ín kessú no, hoor ín nafak no, hoor ín hámaha bodoliyo fela no fore, hoor ín felaiyó diya no fore. Honó uggwá maiyafuaye bodolito saá de óile fare. Lakin hámaha né? No, hámaha no. Corot né? Corot no. Lakin zodi héçe kessú baijjé de óile, sahabaye tóile zendilla gorí de Rosul sallallahu alaihi wasallamor zobanar mazé keéngorí de, تحته أولا, hoororé dóriyaré larito háñdai, yaani bazaiyeré háñdai laitto, guri guri ói zai, cóñçir dóilla ói zai fán. Cóñçigín amot tuli felaito, baade gusól goitto. Yiánor hikmot ki? Yiánor hikmot óiye de direct fanit di felaile aga gura ói zagói, tóile ikkár mazé óile age loi félai fare, baade sók táke de ín zayil ói zagói diyaré. Taban hé zobanar mazé fanir ekkán beci hajot tákkil. E zobanar mazé zodi hom gorí fare de óile faida. Lakin fani zodi mutawaffir asé de óile dú félai fare de óileyo faida. Ar ekkán masala, háiz wala maiyafuaye Kuran fori fare né? Taban yiánor mazé ekkán asé de zorurot, ar ekkán asé de la zorurot. Zorurot de la zorurot. Zorurot nái de óile la zorurot, la hajot. Tóile maiyafua íbaye bilkúl Kuran fori no fare. Zorurot asé de óile, masalan, modarasar mazé imtihanot foijjé, bosóror imtihan. Zodi imtihanot no zaile zerfua íba fel zaibo, guñça bosór ar moto fori diya foribo. Tóile íba zorurot. Aw ustad ni boinne, abla boinne, íbattú hámaha fuaindóre cíkai diya forer. Tóile fori fare, kiyólla zorurot de kiyólla. Aw honó zorurot, aw honó maiyafua zine faiye, asóre faiye. Tóile zine faiye de yián sóiyi, fakkat de yián sóiyi, híbattú kessú fora forer. Tóile zorurot loiyaré, geir zorurot loiyaré fora. Tayyib, geir zorurotor mazé zorurotot, dini halotor mazé, zodi honó uggwá maiyafuayer háizor októr mazé, nefasor októr mazé, Kuranor mazé duar ayat hodún asé de ín duar niyote foredde óile honó hélaf nái. Yaani, ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. Íba Kuran foillé de no, dua. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. Ó de dua, duar niyote. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. Duar niyote zedún asé, ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. Duar ayat zedún asé, beggún duar niyote foitto saádde óile fare, lakin Kuranor niyote no. Kiyólla duar niyot loi Kuranor niyot loi ki forak? Ó duar niyot goille Kuran fore, Kuranor niyot ze suwab faiba, ekko horofe horofe 10 neki, 10 neki, e suwab no faiba. Tóile yián óilde forak. Duar niyot odda Kuranor niyot. Honó uggwá maiyafuaye fua óibar, gura hálas óibar agottú hún deikké, baáz maiyafuainde ek din agottú loti deké. Tóile ek din agottú loti deikké de óile, Horaiyó dóijje de óile ekkána ekkána hoódde iín alamot, fua óibar, tóile ibáre nefas, tóra za, nefas bana fua ói baade kúnai de ibáre hoóde no, baze ahyanan nefas hoóde, fua óibar agottú yó dahá za, eddin agottú dahá za, eddinottú nora kessú hom agottú yó dahá za, hodún maiyafuain de héndilla deké, deikké de óile ibáre hoóde nefas dóre. Tayyib. Yar baade hububul mana, hodún maiyafuainde fozolla au ruzalla keéngoré hubub há, dabai há, kiyólla? Hoóde háiz nuaiyé fán. Endilla iín eri dabai iíne hodún biyaram gorí fela de. Tonzim, zibá Allar óttu di tonzime lori zagói. Baade hoto dhoilla ói zagói, eddin dahá za, ar eddin endilla ói zagói, hoto dhoilla biyaramot asbab gujja beggúlun e dabait. Tóile honó uggwá maiyafuaye yián Allar hókum folla en hoi eri de félaiye de óile yián bála. Yián Allar imtihán, Allar hókum, yiánor mazé tui dohól no do, yián bála. Lakin dabai háito saá de óile fare. No hoónnan bála. Hoónnan óttunor no hoónnan bála. Illa ahyanan hoónnan bála ó. Hoótte, zodi honó maiyafua Mokka Córifor no duróttu aiccé de, fuañti ek jamaat aiccé, héçe ibáre beggúne fálai zaibói, honó háiz óiye de óile ibáttu dhor lager, honó hálot ar dhoilla óibo buli ar fálai zaibói, tará tuwaf gorí, umra gorí, sofa gorí, au hós gorí zaibói. Tóile maiyafua e cómor mazé zodi ar hát de óile en októt fare, yián bála ó. Kiyólla? Baáz decóttu maiyafuain ól aiyé de ítara jamaat ek guruf fúañti aiyé, baf bái farailla fúañti aiyé, thaim furailé beggún fúañti zagói. Tóile ibáttu de háiz óiye de óile, yá keén óibo? Hozor 13 tarikka, 12 tarikka, au 14 tarikka ítara zaibó de, belengor háiz, beggún zargói, ibá har fúañti aibó eçé. Tóile zodi dabai no há de óile, háiz ói giyé de óile, hodún ulama óle jaiz de de hondilla, endilla októr mazé maiyafua, baáz decór maiyafua de óile, taban Sheikh Ibn Taimiyya o Sheikh Ibn Usaimin, rahmatullahi alaihima. Dunú aleme jaiz diye zorurotolla, walakin dunú alemottu boro boro dolil nai, lakin zorurotolla jaiz diye, ar hodún alem óle jaiz no de. Ar hodún alem óle hoiyé de no zaibo goi decót. Decót zai ek bosór baade óile amottu aibo. Hodún to manúic mori zaiboi. Ek bosór baade óile abiyata maiyafua de óile. Iya biya gora foredde óile hodún mocakil. Hoódde ar mazé maiyafuaye jisimottu hún meçir mazé no fore fán, jisimore cúndor goríyere sóoli, háizor októr mazé yó tuwafot góli, tuwaf gorí felaibo, sofat honó hotá nai. Lakin asól tuwafor mazé tuwaf gorí felaibo, nuwas no foribó, tuwaf fán gorí maincór fúañti zaiboi, yíanolla dom dibo, kiyólla? Fak sára mosjidor mazé góli, heromot góli tuwaf goijjé de hétolla. Ó fúañti zaigói fare fán, kiyólla? Zorurot asé de hétolla. Zorurote baaz dóro hamore norom gorí fela. Dom dibo, incáallah ói zaiboi. Te hotá mazé asé Sheikh Ibn Taimiyya rahmatullahi alaih furan zobanat hoil, ehón korib zobanar mazé Sheikh Ibn Usaimin rahmatullahi alaih tañí ektiyar goijjé, hoddé endilla háize fare. Toibo yar baade ahyanan hodún maiyafuaindóttu háizor baade, au nefasottu gom ói baade, holoidda dahá za, hala dahá za, hosra dahá za. Inor halot ki? Buhári Córifor mazé Hozorot Muawiyaye hoódde riwayot gorédde, كنا لا نعد الصفرة والكدرة شيئا. Añára óloidda, hala, lal, hosra, inor honó dam no ditam. Tóile maiyafuaindóttu háiz baade ahyanan endilla hodún cis aáit fare. Tóile iín háiz no, iín zodi aiccé de óile híinore dam no do. Yar baade háiz wala maiyafua mosjidor mazé góli fare né? Mosjidor mazé boiyaré, góliyaré gom mari no fare. Lakin honó hájotolla mosjidor mazé góla foredde óile fare. Taban, añárar eçé maincé maiyafuainde mosjidor mazé ende, ende októt maiyafua górot takónnan bála beci, toó mosjidor mazé aibólla heros goré. Lakin idor nuwas to maiyafua aiyóre nuwas foronnan córiyote saá, lekin eçé zaito no saá. Yián uldha ká honi fari. Bar Rasul sallallahu alaihi wasallame háiz wala maiyafuain, nefas wala maiyafuain beggúnore baár goittó. Aiyó beggúnun, musolmanor idor din, kúcir din aiyó. Nuwas foróde zagat no boiccé, tuáñra arekkán zaga goittó ítaralla. Hiyán kúcir din, ibá idor din. Beggún aiyó. Tóile idor din, háiz wala maiyafuain zodi arekkán zagat boito de óile, Idor nuwás foribálla gom maiyafuain ól zaicé de óile, yián eddilla mikká bála. Tayyib, Hozorot Aisha rodiyallahu anha taáre